Rumah Panjai Kitai. Ya tabi peninga serta enggau semua bala mayuh ka sama bela udah sampal duduk ba ruai rumah panjai pengingat tuai kitai tu. Jalai kitai ke sekali tu begulai baru neh. Kali aku deka becerita enggau kita nampung cerita empari tempan besi ka sekali tu nya kitai datai ba tusun ti ke 14. Nyadi ba tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ka cerita tu ba senentang bala sida ugil Junan enggau Siba ke ngerendam jembu ba ai sungai semak tampun bubu iya. Nya meh tudah jembu tadi enda ngadang meh amat iya deh terekam sida tiga nya ari atas benung iya ke muka tali pengepit bubu iya ba sungai nya. Nya alai ku cherita bendar meh tudah jembu nguji ngelepaska diri ari sida tiga nya tadi tang menda ulih iya laban orang nya bela kering magang. Tudah tuai ka siko aja. Nya meh nya keruh ai dia deh laban sida tiga ke masung iya nya tadi ngerendam iya ke dalam ai sungai. Tambah mega iya nya ukai semina iya nya derendam tang meh lalu derangkup orang ngena bubu tudah tuai tadi. Ni enda pedis deh. Batang rekung iya laban ijap bubu nya. Tang laban jembu tu ka kebal dia dijap bubu nya tadi. Nadai asai ba iya. Nadai bekau ba iya ti nya tadi. Aaa benung bala sida ugil ka bepasung lalu berendam ke tudah jembu nya tadi. Dia deh seriu lalu nurun ka ari langkau minching genuk tudah tuai deka mandi nitih ke laki iya ke ai kin. Iya meh benung tudah tuai baru ba tengan jalai penai dia iya ninga utai tak sekuda tunga ngagai tampun bubu ari ili penai tadi. Peda iya orang tiga iku nyu betekachau. Iya nadai meda laki iya iya enda. Nya meh seriu tu tadi iya anang lalu belaba ke sida nya sigi munsuh benung belaban enggau laki iya ba ai dia. Nyelai meda baka nya dia seriu perlu nyerauh neh. Nyawa iya nyau encherit madah bisi munsuh. Seriu pan lalu deka belanda pulai ngagai langkau umai sida iya baru. Bedau sempat iya belanda nikal ke belakang nyepi diri te udah dijawil ditangkap orang lalu desan ditaban ke orang dalam kampung kian. Aaa nya pulai ngagai jembu ke dep tulung ke sida tiga nya tadi. Makin lama makin ne penyu lembut selembut. Kelama lama jembu penyu luput udah nya. Meda iya udah luput, dia sida ugil perlu mansang ngagai iya nyetai lalu masung iya lalu diperekas sida iya ngagai kayu. Iya perlu ditaban ke sida ugil udah ke diperekas ne tadi. Taban ke sida Junan Siba ke dalam kampung kian. Nama deh nyau meh sida tiga nya tadi uchi. Ibu iya Seriu enggau aya iya Jembu ditaban ke bala munsuh ngagai menua sida iya ki enda nemu kini tunga nya. Nyadi lebuh indai Samban ke nyerauh madah ke munsuh tadi dia diemba tu baru datai ari babas ngesan sengkilung wi ka dikena iya ngelalin gelegar tanju iya. Nadai mega tudah tuai tu tadi nyangka bisi utai ke nyadi nya nya. Bini iya Chelula maya nya benung kiruh ga belempan ke lauk da dapur. Nadai mega nemu utai ke bisi nyadi. Lebih agi anak iya empu ke ditaban ke munsuh nya tadi. Semadi iya nyu ninga nyawa indai Samban ke nyerauh nya tadi. Madah ke bisi munsuh nya baru iya nyu nemu penusah bisi nyadi ne. Ima lalu mekechet ke dalam langkau lalu nyapai ilang iya ke kait ke ba tiang tisi dinding atas peninduk. Japai iya terabai iya perlu terjun ari tanju lalu terus belanda ngagai penaik gin. Nya meh tudah chelula nyu bepengap laban bedau nemu utai nya nya ke nyadi. Iya pelalu ngelengka ke lauk ke benung telempan iya ba chapan nya tadi. Chelula lalu pansut ke tanju merening ngagai tunga jalai penaik. Peda iya laki iya enda siga udah din ba penaik laban penaik sida ke begulai nya tadi endang enda jauh ari mua langkau umai. Au sereta ima datai ba penaik dia iya meda mayuh bendar bekau mensia sebelah-belah tebing sungai nya dia. Iya perlu gegining merening ke kiba merening ke kanan. Lebuh iya merening tunga ngagai ili penaik dia iya meda ai nyu keruh tanah nyu tusur lalu tampun bubu jembu nyudah teberumpang. Ima perlu mansang kiya iya peda iya baka orang tadi enda nemu agi. Balat endar dia. Bubu apai Samban nyu teberunsai laban ke dikena sida nangkup lalu ngerungkup tudah jembu nya tadi. Ai ma perlu orang rauh ngangau ke anak dara iya. Dini deh tudah anak iya bisi nyaut iya ga udah jauh ditaban ke munsuh tu tadi ke dalam kampung kin. Nyadi ima perlu ngeransi ru nya tak gidan pedis ati iya berunding ke anak iya lalu pia mega betunggal iya jembu enggau bini iya seriu ke udah ditaban ke munsuh. Taun enda lama de nya tadi Chelula pan datai mega mansang ke iya. Seduai melaki bini pan nyu sama nyabak ba penaik nya tadi dia ngenang anak seduai ke udah nyau jembu pan udah ga nyau ditaban ke orang. Hari maya nya enda sigi nyudah petang. Haa malam nya dia diemba seduai bini iya Chelula pan lalu mulai kediri ke rumah ngelaban malam betenggau ngena sempun. Lebuh seduai nya datai di rumah dia orang lalu begau udah ke ninga berita ditusi seduai nya tadi. Naka meh penusah sida serumah lebih agi sida meregi sebilik. Tudah samban ku jerita nemu nih. Nyu melat kediri iya nyabak ngenang apai seduai indai iya ke udah ditaban ke munsuh. Nyu bendar sida serumah ngaum iya enda ga ulih. Samban nyabak nyau datai ke iya nya nyu nadai leka sabak nyu meresu nyawa iya tadi nyu nadai pansut agi. Empa mendar tudah tuai ke tusah ati deh nyabak ke apai seduai indai iya. Ya nyadi nyadi diatu kitai nya ninggal ke bala sida meregi serumah ke balat mendar tepunsa ati ketegal jembu enggau bini iya sereta enggau tudah uchi tu tunggal samban ke ditaban ke munsuh. Kitai ngenang bala sida empari ke diau ba menua ke enda jauh alai sida tadi laban menua nya ke chukup dijaga Bujang Kalong Kelapong Iko buban penerekam babi bindu Raja Ukoi tauka Raja Udok. Nya menua ke setengah menua entu setengah menua ke diwan mensia tujuh iku mensia ke betuai ke Renggan ke bejuluk Jamban Patah Bediri. Jengayang Bujang Berani Tajam Pengerumpang Tiang Kuta Besi. Laki inya Apai Empari. Nyadi Empari maya tu sigi udah bujang endar iya ku jerita. Tak naka penyigat mensia baruh hari. Iya ga besai sereta tinggi baka apai iya empu. Taja pan pari tu udah besai, udah bujang raya, tang iya bedau kala meda indu dara laban sida ke enda begulai enggau orang. Nadai rumah panjai orang ke semak menua sida dia laban menua nya ke dikarung lalu dijaga aki iya Bujang Kalong. Semina indu ke dipeda iya dia meh nya indai iya empu. Ibu iya Icha enggau ibu iya Sina. Indai iya Inya enggau ibu iya dua iku nya sigi muji lalu ngumbai Empari tu endang amat sigat. Kelebih-lebih agi nya tak jauh sigat ari apai iya Renggan. Meda iya nya tadi amat sigat bansa nya dia diaya iya naga lalu ngaga ensumbar ke empari tu tadi. Nya alai ensumbar iya digaga iya iya naga iya nya Bujang Sigat enti ngayap mali balang. Keling dunya iya mata sida ke dara berambau mansang. Tu meh ensumbar iya lebuh iya agi bujang. Nyadi ensumbar iya ke uhh da sebut kitai ba cherita tu iya nya tempan besi nya inya utai nya ulih iya dudi hari. Udah nya kita mansang ninga iya udah tu ila. Baka ni iya bulih ensumbar tempan besi nya. Tang taja pan pia empari tu tadi tak nadai menyadi bukai tak semina iya siku aja tunggal tudah empari tu laban inya ke enda beranak agi udah nya. Anyau pengelama diri sida empat ke udah begulai diri melaki bini dia deh sina seduai icha penyuh tubuh bisi ke. Datai ba maya ke beranak seduai iya perlu beranak mega. Seduai iya beranak mina kena sama hari tang enda jauh tinggal enda jauh takah. Sina dulu beranak ngada ka anak lelaki. Kira sepuluh hari udah nya dia icha ga beranak. Tang meh anak icha tu indu gamal seduai iya sigi umbas iya ga pemanah. Nadai nya mayuh macam duai ti seduai nya tau begulai ila. Tak sabung tua awak ka kitai enda jauh pia ku sina bejaku betundi enggau icha lebuh seduai ke rindang mangku bayam anak seduai iya. Nai nadai nya salah duai aku setuju ah. Pia ku tudah icha nyaut sina. Aaa datai ngagai maya cherita sida munsuh iya ke naban ke jembu seduai bini nya iya nya tudah uchi ka. Dia dibaji seduai icha endang udah bisi empat iku anak. Dua indu dua lelaki tang sina seruai naga baru ka dua iku. Siku lelaki lalu siku indu. Nyadi ba tu ka lubah-lubah sina tu napat kicha. Nyangka iya ke tuai agi mega kini nya ari icha kini kebuah alai iya nya ke lubah agi beranak. Nya alai makin lama makin nya mayuh semayuh ga sida ba rumah nya tadi. Laban ne nyau ari tambah anak icha seduai anak sina nya tadi. Nyadi malam siti dia deh empari tu iya nya bisi mimpi betemu enggau aki iya Bujang Kalong. Kalong ngasuh empari seruai apai iya Bujang Renggan ngabas menua lama sida iya, iya nya Rumah Meregi. Empari endang enda nemu lalu dini alai menua nya. Tang apai iya Bujang Renggan nemu laban lebuh iya ke agi nyadi ukui tauka udok suba maya iya ke betemu enggau inya. Inya seruai icha endang agi begulai enggau sida ba Rumah Meregi nya. Jalai iya endang nemu jalai kin ke lalu mega ngelala orang din. Tang lebuh seduai datai din ila, seduai iya enda tau madah ka penatai diri empu sapa seduai iya. Jalai dalam mimpi nya mega dia aki iya engkalung lalu nyua ngagai empari siti utai nya tak baka uru urat kayu da peda iya. Tu uchu. Tu urat kala kara mali tu uchu. Jemah ila ti kita tauka di nya begunaka tubuh tauka tulung ari kami. Tunu nuan ujung urat kara mali tu. Dia nuan besampi ngambi ka asap iya terebai ngagai kami. Datai kami nya ti kami bisi tesium ka bau asap nya. Dia kami nemu di nya beguna ka kami. Datai kami la uchu. Bah dani ditu mimpi ditu uchu. Bai apai di bejalai tumu pegila. Pia ku aki Engkalung bejaku enggau empari dalam mimpi. Empari perlu dani pagi nya tumu iya madah ke mimpi iya ngagai apai iya. Au deh nya ninga mimpi nya tadi dah dia apai iya pen lalu nadai jaku. Udah nya tadi. Udah nya dia seruai perlu berandau enggau semua sida sebuat ke dia. Lebih agi naga seruai baji. Seruai iya madah kediri deka mindah enda lama kira ke meniga empat hari baka nya meh. Jalai ninga nya nadai mega jaku sida bukai lebih agi inya laban iya enda nemu anak iya nya bujang nya alai enda tau enda iya nya bejalai. Inya enda irau ati laban apai iya bisi enggau empari tu mindah deh bejalai. Seduai menyanak perlu beradu, udah tembu beradu dia seduai perlu nurun. Aaa bejalai meh seduai menyanak nya tadi ngejang ke rumah sida iya nuju ngagai menua rumah ke alai aaa rumah meregi tu tadi. Rumah meregi tu ti nitih ke iya ti enda dijaga kalung ba kinya tadi enda iya entu jauh. Enda berasai seduai iya bejalai ku jerita dia seduai lalu rembus ba temuda sida inya ke suba. Tang meh temuda nya tadi nyudah bebali nyadi pengerang pak pengelama iya ke udah ninggal ke menua nya. Nya alai Bujang Renggan agi ingat ke menua nya laban iya endang lama begulai enggau sida inya dia suba lebuh inya icha enggau sina ke diburu jembu ari rumah sida iya. Iya lalu madahka nya mah endur temuda sida iya suba sebedau ke angkat ngagai menua ke alai sida iya diau diatu. Iya ke bendar ku cherita rumah ke alai sida iya diau diatu nya tadi endang enda jauh ari menua ke alai sida inya nya uhh diau laban nya nya meh laban munyi ku jerita utai nya endang dijaga antu deh. Nya alai orang enda nemu dini alai menua nya ke bendar. Laban nya utai udah dipagar dijaga Bujang Kalong laban iya nangi ke jembu tu nemu alai sida nya diau lalu datai ke iya munuh sida iya. Au deh nya tadi ngenang seduai menyanak tu mindah seduai ari nya. Dia seduai lalu nyidi ratan jalai umai. Agi bisi meruan jalai dipeda seduai laban orang agi bisi bumai ngagai tunga menua nya dua tiga taun ke udah. Aaa kira umbas sehari dia seduai perlu rembus ba seberai pendai orang. Maya nya bisi menua tiga iku orang nya udah mandi. Lebuh datai ba seberai penai dia seduai lalu nyapa ninga nyawa orang ngangau ari tanah seberai dia orang lalu malik peda sida tu dua iku orang bediri ba tebing ai nadai utai enda ngering ngering nya iya ga besai tinggi lalu sigat jabong duku seduai iya nyau. Ngirit tanah kenu ku jerita weh. Pia ga ngepan seruai ke bukai lebih agi ketapu ke diujak ke lanjang bulu kenyalang ruai meda utai baka nya dia deh sida ke madi terlalu pepar meh sida rari belanda pulai ke rumah. Meda sida nya tadi tenyu abis rari dia deh Bujang Renggan lalu ngangau ke sida iya. Oh, anak rari kita anak rari ukai munsuh ke nuai tu. Ti ke nuai munsuh enda ke nuai tu ngangau tadi. Dah kita terus pepat kami duai iya. Pia ku iya. Ninga nya dia dapai tuai siku lalu malik ke belakang baru. Iya ke rari nya tadi ku jerita belanda. Tang ke bendar enggai nyadi belanda laban iya ke nyuguh ginji ne naban ke sirat iya. Jari sepiak agi bepampul takut ke langgu ugai nya tadi tanyau ke gayur dibai iya belanda. Meda iya ngetu lalu malik ke belakang dia Bujang Renggan lalu ngau ke iya. Aya aya oh aya anang ari ari anu aya ngetu dulu nganti dia deh. Pia ku Bujang Renggan madah ke apai tuai nya tadi. Ninga nya dia apai tuai nya lalu ngetu sambil melit ke sirat tudah tuai baru laban iya nyau nemu diri nya tadi agi telanjai lebuh ke rari nya tadi deh. Aaa sirat sirat nya agi deh pegai iya lekat ba punggung dia. Lebuh iya ke melit ke sirat nya tadi dia iya. Enda tentu beratika temuai dua iku nya. Nyu tembu sirat nya dibelit ke iya. Iya perlu merening ngagai tunga seduai nya baru. Peda kenu seduai nya udah bediri ngimbai iya dia. Nya meh tudah tuai tenyu ga getar mia nya tadi naka penakut-nakut sigi kumbai iya munsuh meh seduai nya tadi. Enda munyuh ko munsuh enda munuh seko kasih ka aku. Pia aku parai nadai enggau bini aku betupi betengkani isa uchu aku udah diambi kita. Pia ku tudah tuai minta kasih ka seduai nya tadi enda munuh iya laban ke munsuh ku iya deh. Ukai munsuh ke nuai tu aya. Enda ke nuai munuh nuan. Anang nuan irau pia ku Bujang Renggan madah ke iya. Amat nya anak. Maya meh nya ti seduai nya ukai munsuh pia ku tudah tuai. Ukai meh ke nuai tu munsuh. Iya sapa uchu nuan ke rambi munsuh. Ku deh nya tadi pia ku Bujang Renggan. Nyadi empari sigi alu bedau bejaku seleka. Nya manak ukai semina uchu aku uchi ke raban ka munsuh. Aya iya anak tuai rumah kami ditu igat jembu enggau bini iya endo seriu pan udah ga taban ke sida. Tu abis kami tu ila anak ti munsuh ti datai baru lalu nyerang kami. Pia ka pituai nya agi bejaku nyau getar-getar madah ke Bujang Renggan seduai anak iya. Ninga nya tadi dia seduai menyanak nya enda memunyi. Apai tuai nya lalu mai seduai niki ke rumah. Nyadi bala sida ke rari dulu tadi iya mah sida iya datai da rumah dia sida lalu megau orang madah kedua iku munsuh bisi ayan ba seberai penaik sida. Pia ne sida iya tadi endang belaba ka aki ungkir, aki ungkir nama pituai nya tadi neh sigi udah mati da munuh munsuh nya ku sida iya. Laban benung sida ke rari tadi iya nya menoh nyelam andi. Enda nemu utai nya nya tudah ke ungkir nya deh. Ninga munsuh bisi datai dia orang perlu begau. Au bebatak ke senyata bambi ke duku terabai enggau sangkuh. Indu nembiak perlu beterudus rari ke tanah. Sida sebuat pa lalu bebagi tubuh. Bisi nya mansang ngagai pala tangga ari setak ulu, bisi nya ngagai punggang setak ili. Sereta raban sida ke belanda ngagai setak ili datai ba pala tangga dia sida iya merening ke baruh ngagai tengah laman. Dia sida iya meda peda kaki ungkir endang udah neregi ba tengah laman bediri. Ba tengah-tengah seduai nya tadi. Peda kenu orang ke ngapit iya nya ukai memain pemesai. Jauh tinggi ari iya. Tak jarang kitai mensia baru hari tu ngemesai sereta ngeninggi seduai nya. Ada surut sida ke deka nurun nya tadi ke baruh agi. Udah betugung ba pala tangga. Anyang kita takun ukai musuh anak dua iku tu. Pia ku aki ungkir bejaku ari tengah laman. Dinga nya dia sida perlu nurun ke baruh. Sekeda ari sida nya tadi lalu madah ke aki samban meregi ke nyadi tuai rumah sida dia. Nya meh tudah meregi laban ke nyu tuai endar maya nya deh. Nyu belubah-lubah mansang ngagai pala tangga. Enti iya tak amat bisi munsuh nyerang. Dini enda mati tudah meregi deh. Enti iya enda ngerari kediri tauka ngelalai kediri. Ukai nya agi bisi tulang danjung dek kena bebunuh. Udah ngenuai iya nya. Indah bejalai deh nya semadi. Enda dapat agi meregi tu tadi. Meregi perlu datai ba pala tangga, meda yayan ba pala tangga dia aki ungkir lalu bejaku enggau temuai dua iku nya. Nyin tuai rumah kami nya igat unggal aku meregi. Kenuai tu nya sama enda dapat agi. Iya tak baru angkat meh nya sehari dua tu. Agi tebunsa ati ngena anak iya jembu enggau menantu iya ke ditaban ke munsuh ka bisi ke sebulan lebih tu udah. Pia ku ake ungkir bejaku. madah ke seduai nya. Nyadi meda meregi nya semadi bejalai ke iya dia deh Bujang Renggan enda ngasuh iya nurun ke baruh. Oh nebah nuan nurun ke baruh aya dia meh nuan lagi kami niki ti rumah ne tau da tiki temuai pia ku Bujang Renggan. Tau igat tau nadai pemali niki mirat. Tang kami sebuat tu ke nyau regau tadi ninga orang nya bisi madah ke munsuh datai. Ti seduai nya datai enggau manah ukai munsuh niki manak lalu pia ku tudah meregi bejaku ari pala tangga merening ke baruh ngagai tengah laman. Udah nya aki ungkir pan lalu mai temuai dua iku nya niki. Bala sida ke begau bepegaika senyata tadi lalu sama mulai kediri ngagai rumah sida iya baru laban iya bisi udah ke tanah sekeda nya tadi deh. Orang penyu madah ke sida ke indu enggau bala nembiak ke udah ngerari kediri ke dalam babas ke ngasuh sida nya pulai ke rumah. Sida sebuat pan nyau mega enda teguran agi udah nya. Ya nya alai bala menyadi kaban belayan suku juru ngagai semua bala ke rindu ka program pengingat tuai tu ngetu uhh ditu dulu kitai au ngambi ka kitai nya belelak dulu sebedau kitai nya mindah ngagai tusun ke 15. Ti ka datai tu ila. Ok. Angkat tu dulu kitai. Aku ninggal ka kita ditu. Mupok dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ka sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kitai. bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita sama.